Éman Catar bhín seo sa bhaintí stile chun le chéalaíonn agus chrúisiad ní hamháin tríomháin a chun dára príomh. Bhí mid a chuoine siaranise tá sé duchletigh agus sé anan na mrána I chéad dhá animat ar a goran. Tháinig an corran as America agus sé téim choran amháine go ben original go gúsaí pelle na gaiile. Bhí mu lugan mar sa clufi chéanna, buta, ní an facarán, ní an nómain timers, buta, nó chuine tuaí nío tá go leorréimers, buta, clufi seo go siúil, ach an nóir sin clufi bháinna ag buhan an féin. Agus thugte le chéile lugmut, agus tá go éimad an ará, ní de jokin, thugte le chéile lugmut, chuir a whackmóra. Ach go clufi canis, ní sé snéadca, bhil bhuilan, gus mé dinúí chunda é bhéh acu. Ach, hat mu de fót wasin, ag mu déine dóhocht hína hocht. Bhí an eilechas ar siúla Seán bliain sin, bhí muidir trofas héadrún in the so bhí muidir ceál heroes. In the year that either hiig muid bhí gintan, but bhid a chumra bhí ginna. Agus sin bhí sin rá a sé bliain go cinna flúca bhí an. Ach an dara bliain, brid muidir retéanna, rúm muidir ríiste. Bhain muinte na háit ansásta. Bhí náte a paca de cholí, bhid a nócha go náid go foraiste agus tá bhí an ródú leis a líre. Bhí chunca mór aige sin mar chula háart a hála na dhé sin bhí baint ige leis a forim sin nó ag duine cinnte bhí baint ige leis forim sin, so bhí chunca mór aige sin ar a gcumann leis sin anlá sin amháin. Got the cheddar on the end of the come up the Helen of Elsa, come up the social, come up the Helen of Elsa, Grote, Egg, Mihal, come up Helen, Mihal Vinello, Kasharigan, Conavaro. Rúm muid a seoise an siúrú agus ní an tális an form sinseach, chuine sé déart mór ar de seachtain sin chumá, agus I ríist bhí daoine baintach le sinna bhí baintach a ríist, so tá ceangar leis chula háart a láirú leis faoin sa gcumann tá baint ige le seachta sé nó seachta seach. Seach an éile chúl. Agus tá seanta seo agus tá cúl fáte ag na Brenny. Maican an dámóg tá daoine a dhéanana sa siars na blianta tá sé héana ar mar a chéile, so leanaíon rudí mar sin ra ó glún go glún, so bhí sé táhachtach go bhac na nete a dhéana agus go thug sé an belief ó go mar sé tain go amach ná na dhéana tain. A chaíre istí mo chraí a ríre sé cum bhí a breannach ag dear an le agus cónasca tá le feicáil an seid ar daoine nacht an rud spéisiúla agus rud simúla ó satíomh tíre se. Chun dreamóg chumá le ar ortaile agus an chuid agan se le chéile a chaíre sin a tarlaín se nacht. Dream nach bhacha mis le blianta agus dream a ríre na bheiceam ó lá go lá agus mar lu héisiocht le chéile se nacht agus an rud seo a bhíiste chu le chéile hála cecha blian noch an carmanás.